Minasang, oh, gozaimasu. Minasang, konnichiwa. Minasang, kombanwa. Good day, everyone. So, this is a Nihongo series lecture blog with your Sir Jade. So, our topic for today it's all about kureru and agaru in Japanese sentence. So, how to use kureru and agaru verb in Japanese sentence. So, but before that, don't forget to subscribe my channel Jade Forties TV. So, and don't forget to share, like, and of course, subscribe. So, are you ready? Okay, I'm going to share now. Chotomate. Uh, Chotomate kada sai. So, here. na Alright, so um, our topic for today is all about daijukyuka. That is a Japanese term. Daijukyuka, kureru and aguru, in Japanese sentence. Learning objectives: explain how to use kudasai in sentence or in Japanese sentence. Give examples of sentence using kurimas and agimas. memorize the newest vocabularies which are related in constructing the japanese sentence in this lesson you learn the usage of to give so pag ang ituturo ko pa sa inyo paano ba ginagamit yung to give na verb in japanese Kasi there are two uh, japanese word to give which is kureru and ageru kureru binibigay sa akin ageru binibigay naman sa ibang tao. Okay? So that is the difference that that is a difference between these two. So kureru ageru. So binibigay sa akin give to me, give it to others. So or to give to other person. Okay? So it also covers on how to use kudasai or yung word na please. Kudasai in Japanese sentence. So it is important to memorize the newest vocabulary which is related to the lesson for the can the construction of Japanese sentence, which is very useful in conversation. Conversation. All right. So. Newest vocabulary tayo, atarashi tango. Atara tango. Okay. Haizara, which is ashtray. Oshibori, hot omiyage, souvenir, presento, present, reshito, sit, chipu, tip, hai Zara. hoshibori, omiyage, presento, reshito, chipu, again, hai sara, hoshibori, omiyage, presento, reshito, chipu, chipu. Okay, next. Kopi. Kopi. Gurasu. Glass. Ukezara. Saucer. Hashi. Chapstick. Oyu. At water. Karenda. Calendar. Okay, so again. Kopi. Gurasu. Ukezara. Hashi. Oyu. Karenda. Again. Kopi. Gurasu. Okizara. Hashi. Hoyu. Karenda. Next, new vocabulary Shitango. Dessert. Desato. Milk tea. Mirukuti. Boarding pass. Tojoken. Cabin. Kyabin. Toy. Omocha. Vaccine. wakuchin. Yogurt. Yoguroto. Hamburger. Hambaga. Popcorn. Papukon. Alkohol. arukoru, Smile. Oemi. Light. Hikari. Cellphone. Gita denwa. Beer. Biru. Desato. Mirukuti. Tojoken. Kabin. Omocha. Wakuchin. Yoguroto. Hanbaga. Papukun. arukoru Oemi. Hikari. Geyta din wa. Biru. Last one. Dezato. Mirukuti. Tojoken. Kyabin. Omucha. Wakuchin. Yoguroto. Hanbaga. Papukon. Arukoru. Oemi. Hikari. Geyta denwa, Biru. Next. Ice cream. Ay sukurimu. Whiskey, Uy Champagne, Champagne. Rice Ball, Onigiri. Remote Control, Rimokon. Junk Food, Junko Fudo. Cherry Blossom, Sakura no Hana. French Fries, Puray do Potato. Jacket, Jacketo. Kiss, Sepun. Pwede rin yung Kisu, Kisu. Hug, hoyo. Dream, Yume. Laptop, rapu Spaghetti, spaghetti. All right, again. Ice cream, uisuki. Shantan, onigiri. Remokon, jangko pudo. Sakura no hana, poraido potato. Jacketo, sepun, hoyo, yume, rapu topu. Spaghetti. Ay sukurimu. Onigiri, remokon, jangkupudo, sakoranahana, furaido potato, jaketo, sepon, hoyo, yume, raputopu, spaghetti. Okay, so let's proceed to basic grammar. So there are two types in the first uh first style of uh, uh constructing a sentence in uh, in this type of lesson okay so so actually uh, please give me the uh, look at the first type a uh, in type a please give me uh, example uh, please give me kung ano yung ibibigay sa yo. please give me any noun po kung ano man yung ibibigay sa that is please give me example please give me a ball please give me a reason please give me an electric fan so on and then Next is please give, uh, okay, so uh, please give A, B. Sample, please give her a pencil. Please give her a shoes. Please give her a ball. Okay, so for the first type, please give me, sample, please give me a shoes. Please give me a reason. Please give me a water. So, uh, what does she need? ni Example, please give me a shoes. No, watashi ni kutsu o kodasai. Watashi ni kutsu o kodasai. Yung kutsu, yun yung shoes. So, ibig sabihin, actually, pwede naman tanggalin nito. Consider naman na yung na, na, uh, na ikaw yung mismo humingi ng, ano, ng, ng isang bagay or nagre-request ng na isang bagay. Example, uh, Mizu o okay. So please give me water. Example, um, uh, cellphone. Geta uh, denwa o okay. Or arukoru o So please give me alcohol. Type B. Yung please give her or please give him a reason or please give him please give her a food. So which is example, um. example, please give, uh, please give her a kiss. No, please give her a kiss. So, yung a that is a pronoun, pronoun followed by suffix name. So, example, um, ni. So, yung hindi po no ang gagamitin. Ni. Kanojun ni. Sepun o agete gudu. example, please give her a kiss. Uh, ni sepun o agete gudu. Okay, so, a followed by ni and then the noun any noun o agite ko say o agite ko da because yung word na agite ito yung give na ginagamit po sa ibang tao kumbaga uh, you're requesting for other person nigre request ka or mingi ka ng favor para sa ibang tao sample please give her a kiss please give him a, love ganun so you're requesting or you Uh, you're nagfi-favor ka para sa ibang tao so nakiki- nag -pe -nag -pe ka so for other person so that is ito yung sense ng type B so example please give me a copy ayan copy o kudasai copy o kudasai very simple please give me a receipt resito o kudasai resito o kudasai please give him so yun lang Please, example, uh, please give me a love. Ay, oko dasay. Ay, o kudasay. Please give me a food. Tabe mono oko dasay. Tabe mono That's a best example, no? In uh, type A. Please give me a copy. Copy kudasai. Please give me a receipt. Reshito oko So, very simple. Yung noun followed by O and then kudasai. Pag Uh, give me pag sa akin ibibigay me pag ibang tao na or own sa akin to give sa akin so pag type B please example please give him a souvenir so yung him it's kareni omiyage o agete kudasai kareni omiyage o agete kudasai so yung omiyage that is a souvenir o followed by suffix o and then agete kudasai kasi yung agete that is eh, From the agro, agete, you're requesting for other person. So, karini o miyagi o oh, agete kudasai. Please give her a present. Kanojini, porisento o oh, agete kudasai. So, yung porisento, present. Kanojini, porisento o oh, agete kudasai. Okay, example. Try to translate. Please uh, give her a chocolate. Please give her a chocolate. Try to translate it in the chat box. Please give her a chocolate. So the answer is, Kare ni uh, chokoreto o agite kudasai. Kare ni, sorry. Kare ni. Please give her. Yes, please give her a chocolate. So, kanoju ni chokoreto o agite kudasai. Kanoju ni chokoreto o agite kudasai. Sample. Please uh, give them Uh, please give them a happiness. No? Please give them a happiness. So, uh, karera ni, karera ni, si awase o agete kudasai. Karera ni, si awase o agete kudasai. Okay, very good. Oh, ito pa, sige, at try to translate this in your chat box. Ah. It is a rumble. Please give me a ball pen. Please give me a ball pen. One, two, three, four, five. The answer is borupen o kudasai. Borupen o kudasai. Please give him an examination. Please give him an examination. One. Two, three, four, five. The, ax- the answer is Karini Shiken Karini Shiken o Agite Kudasai. Okay. Another one. Please give me a vaccine. Please give me a vaccine. Each. Ni. San. Yon. Go. The answer, please give me a vaccine. Wakuchin okodasai. Wakuchin okodasai. Last, please give her a medicine. Please give her a medicine. Ich, ni, san, yon, go. Okay, so the answer is, kanogeni kusuri. O agete kudasai. kusuri. O agete kudasai. Okay, so important thing for you to uh, finish the sentence. Mahalaga talaga memorize mo yung mga noun. Okay, yung mga noun talaga. Okay, so next. Kudasai means please give me. Kudasai is usually preceded by the particle o when used in the type of sentence. So please give me kudasai or kaya ano, pag ano naman, pag ibang tao, agit eh. Lalagyan mo ng agit eh. And then, kuda sa Next. Punta tayo sa basic grammar 2. Paano mag-translate in the basic grammar 2. So, ito naman, yung, ah uh, yung English. Look at the English. So, yung English, uh, the pronoun, kung sino yung magbibigay sa akin. Okay? Yung, ta yung Pronoun na magbibigay sa akin po. Example, Kanodyo ni, uh, Kanodyo wa, uh, Kare wa, anata wa. And then, followed by give me. Give me. Okay. Give me. A. Ano yung ibibigay? Okay. So, that is example. Please, uh, uh, you give me a reason. You give me a Japanese book. Okay, basta sino yung magbibigay yun yung subject. Okay, at ano yung ibibigay sa akin? Give me. So, for translation, so, ayan po yung translation, yung subject. Ibig sabihin, yun yung tao magbibigay. Followed by suffix wa. Watashi ni. Watashi ni. Don't forget to write watashi ni. And then that, the noun, kung ano yung ibibigay, o bagay, or pagkain na ibibigay, and then followed by suffix o, and then kurimas. Kurimas. So, yung kurimas, it is, it has a conjugation. Kurimas, Kurimashita. kurimasen, kurimasen deshta, kurimas ka, Kurimashita ka. So, that is uh, kumbaga lahat kasi ng verb, meron po yung, ano, meron yung uh, uh, conjugation. Okay? So, same thing with kurimas. Siyempre, verb yan eh, kurimas. Pero yung kurimas ginagamit, pag, nag, pag binibigay, sa akin, me. Okay? So, punta tayo dito. Okay, example, Ray you He'll give me a present. He'll give me a present. Or oh, he will give me a present. So, kahit future tense yan, ganun pa rin po yung pagka-translate. Wala, pong bag, wala pong magbabago po doon sa sentence. Kung parang in the present form pa rin pag tinranslate into Japanese. Okay, Japanese sentence. So, Karewa watashi ni purisento o kurima. So, look. So, yung he will give o yung he, Karewa followed by watashi ni. Kasi Karewa yung magbibigay sa akin. Kariwa, watashi ni. Purisento, yun yung noun. Purisento o kurimas. Kariwa, watashi ni. Purisento o kurimas. And then, Miss Sayaka gave me a Japanese book. So, look at the yung word na gave. So, that is in a past participle. So, Miss Sayaka gave me a Japanese book. So, sayaka sang. Kasi ba diba, ano, tao, sayakasang wa, watashi ni, sayakasang wa, watashi ni, nihongo no hon, that is Japanese book. Nihongo no hon o kurimashita, kasi gave me o, you know, gave me, kurimashita. Sayakasang wa watashi ni, nihongo no hon o kurimashita. Okay? She didn't give me a change. she so look at the give. So, didn't, ibig sabihin... that is past negative form no past negative form so negative form of sentence so kanojo wa watashi ni otsuri okurimasen deshita okurimasen deshita kanojo Watashini watashi ni otsuri okurimasen deshita kanojo wa watashi ni otsuri okurimasen deshita okay i'm going to give another example Okay, you will give me a beer. <laughs> you will give me a beer. Ich, ni, san, yon, go. Okay, so, Anata wa watashi ni biru o kurimas? Anata wa watashi ni biru o kurimas? Miss Sheki... gave me a hug. Okay. Miss s h e k y gave me a hug. Sana all. <laughs> okay. i c h k n i s a n yon, go. s h e k y sang wa, s h a k y sang wa, Watashi ni hoyo o k o r i m a s h i t a Saya, uh, Sheki sang wa Watashi ni hoyo o Kurimashita Okay She didn't give me Okay He did It did, didn't give me A cake He didn't give me a cake Ich ni san yon go Kariwa watashi ni keki okurimasen deshita. Kariwa watashi ni keki okurimasen deshita. Okay, next part. Next uh, uh, form of grammar. So, eto naman, yung ibang tao naman, example. Yung tao mabibigay, which is, ito'y plural katna English, s-give, s-a-b. So, yung subject, yun yung magbibigay. Give, yung taong bibigyan. and Okay? Yung taong bibigyan. Yun yung A. Which is rin yung subject. A. And then, ano yung ibibigay? Yun yung B. So, uh, in Japanese, subject, yun yung... Um, Subject, yun yung taong magbibigay. Sample, uh, uh, karewa, kanojua, Uh, kano jowa anata ni kailangan ibang tao ah anata ni sample and then the noun any noun for example karewa karewa anata ni no, example he he give you a a kiss no so <laughs> karewa anata ni Kisu o agimas. Kisu o agimas. So example here, Raybon, I'll give him a tip. O, oh, pwede rin ako. Ako yung magbibigay sa ibang tao. Pwede rin ako. I'll give him a tip. Watashi wa? Watashi wa karini. Chipu o agimas. So, yung ako, which is, uh, Watashi wa karini. Sinibibigyan ko karini. Chipu o agimas. Watashi wa kare ni chipu agimas. What did he give her? Nakalimutan ko yung question mark. What did he give her? Kare wa ni. What? Kasi wala siyang noun. So, gamitin yung what, no? yung WH question. Nani? O agimashita ka? What did? You know the word did So, agimashita. And this is since this is a eh, interrogative ka. Karewa kanon jeni naniyoy agemasta ka? Karewa kanon jeni naniyoy agemasta ka? He gave her white shoes. He gave her white shoes. So look at the word gave, that is in past participle. So, Karewa kanon jeni shiroikutsu white shoes shiroikutsu o agemasta. Karewa kanon jeni shiroikutsu o agemasta. Okay, so I'm going to give another example. Please write in the chat box. Um, she'll give her. Yan. She'll give her a drink. She give her a drink. Each ni san yon go. Kanojo wa? ni? Anojwa kanojinim Anojwa kanojinim nomimono o Agimas. Anojwa kanojini nomimono o Agimas. Ah uh, she gave him Ah uh, she gave him a new house She gave him a new house Okay so Ich, ni, san, yon, go. So the answer is Kanojo kareni atarashi no or new house pwede rin uh, kare ni atarashi uchi o agimashita. Kanojo shiro uh, kareni uh, kare Atarashi uchi o agemashita. Okay, last one. Uh, I'll give her um I'll give her a a card. No, uh, I give her a card or a calling card. I give her a calling card. So, each ni san yon go. Watashi wa kanog ni meshi o agemas Watashi wa kanojo ni meshi o agemas So these are the reference yung o ito yung pag verb kasi bago mag verb ito talagang ginagamit na suffix So governs the direct object of verb a noun before it names the thing upon which the action of the verb is directed or the thing that is acted upon Example gohan o taberu take one's meal Tokyo motsu have a watch sore okay, o side give me that one so ginagamit siya for uh, before using a, a verb ni is a particle for indirect object so if you have some question uh, do not hesitate to ask me uh, regarding this uh topic okay and then um Thank you for listening. And by the way, um, do not forget to subscribe my channel, Jade Fortis TV na ang bagong pang pangalan ng aking channel. So, tuloy-tuloy lang po sa pag-support at nagpapasalamat po ko sa continue niyong support. So, I hope may natutunan kayo about kureru and agro in Japanese sentence. So, sorry na kides. Watashi no. Matashino Gakusei kita. That's all. Goodbye. Bye-bye. Ingat kayo palagi. God bless.